Cuma memang asal sunnahnya khutbah pendek, apa namanya, sembahyang panjang. Ini dibaliknya oleh orang tadi. Akhirnya Al Habib Ahmad bin Muhammad Al Muhdhar datang. Datang mendatangi imam, bahari mungkin nyamannya lah. Baparak lawan imam, sidin tampar imamnya. Pak, sidin tampar. Wah, bubuhan askar, askar ribut. Wah, apa ini, tangkap, bukah sidin. Habib Ahmad bukah. Bukah ke mana? قال المصنف رحمه الله تعالى، قال الإمام الحبيب أحمد بن زين الحبشي، نفعنا الله به وبعلومه وعلوم سائر الصالحين وعلوم مشايخنا في الدين أجمعين. أما بعد. Beliau berkata dalam kitabnya, "ولا تصح الصلاة خلف كافر وامرأة وخنثى." Dan tidak sah salatnya seorang laki-laki di belakang orang kafir. Orang kafir jadi imam, jadi makmumnya kada sah. Bah, siapa jua aja lah sembahyang di belakang orang kafir. Ini pernah kejadian, pian, nyata. Di Tarim pernah jua. Yang hanyar-hanyar ini. Kada pang hanyar, di zaman Habib Ali Masyhur. Kaka oleh Habib Umar, kita sempat nemui beliau. Hanyar haulan ketiga beliau. Zaman Habib Masyhur, zaman hanyar ja, paling 20 tahun paling lawas atau 30 tahun lah. Itu di Tarim ada ulama datang dari luar. Bejubah. Jubahnya habang, imamah habang. Guru merah ya. Kan ada Habib merah. Di habang. Nah, karena kan merah ini menurut sebagian ulama makruh. Karena itu min adati falasifah, adatnya orang ahli filsafat. Cuma ada masalahnya kita lah. Ada masalah, maka ada haram ada. Sebagian. Nah, kalau kuning, musaffar yang pakai janar, becelup janar itu ada haram. Yang becelup janar. Sablonnya pakai janar namanya. Muza'far, pakai za'faron. Za'faron itu ditumbuk, dijadiakan baju. Untuk pewarna baju itu haram. Kalau merah itu menulis ya lah yang makruh, menulis pakai tinta merah, bukan makruh, tidak dianjurkan. Itu min adat al-falasifah. Adatnya orang-orang ahli filsafat, falasifah. Karena filsafat ini kurang bagus. Kemudian orang tadi berkhutbah Jumat, ulamanya banyak. Banyak ulama bahkan yang belajar lawan sidin. Cuma anehnya ajarannya lain lawan bubuhan Tarim. Ujar sidin di khutbah, maulid itu bukan amalan Nabi, bid'ah. Kemudian ceramah, haram ziarah kubur. Jadi di antaranya ada salah seorang masyaikh Tarim, Syekh Muhammad Ba'udan, mendatangi sidin. Maaf ja nah, kan asing buhan Tarim mendangar ajaran gitu. Maaf ja guru nah, pian ini belajar di mana? Amun pian belajar di Al-Azhar, kami takuni guru pian sama kada ajarannya. Pian ini belajar di mana? Mana sanad keilmuan pian ini? Mengkapirakan orang lah, ajarannya parah. Banyak pengikutnya. Kemudian Habib Masyhur mengirim tiga orang utusan. Di antaranya Syekh Salim Karama Bahrish, Habib Abdurrahman, atau Syekh Umar Zuwazi, kada ingat betiga, ya, guru-guru kita di antaranya, dikirim sidin hadir majelisnya. Napa garang nang dipandirakan nih? Soalnya bepandir nyambati ulama-ulama nang bahari, nyambati buhan Tarim. Di antara murid Habib Masyhur ni panas, mendatangi langsung handak menampar. Ribut masjid, akhirnya roh bepukulan di masjid. Karena ada murid Habib Masyhur yang panasan orangnya. Akhirnya ribut. Orang tadi ditakuni kada menjawab, takuni ngaran. Ngaran ikam siapa? Ngarannya Abu siapa gitu nah, Abu Hafas. Abu Hafas ini laqab. Itu bukan ngaran, itu namanya kunyah, bukan apa lah, kunyah. Bukan ngaran. Siapa ngaran ikam? Ikam dari mana? Abah ikam siapa? Guru ikam siapa? Ranai orangnya. Akhirnya sudah kejadian camuh di masjid tadi, Habib Masyhur mengirim utusan ke rumahnya. Sakalinya orangnya kadada lagi di rumah. Bulik sudah. Lalu diitihi di bandara ada catatan paspor ya lah, sana ada data-data, ternyata orang Yahudi. Orang Yahudi menyamar jadi ulama masuk ke Tarim. Ini kada sekali, sebelum Habib Masyhur jua ada. Zaman Habib Alawi bin Syihab. Tiga tingkat Habib Masyhur, Habib Abdullah bin Syihab di zaman itu, ada Habib Muhammad, Abah Habib Muhammad, Habib Alawi bin Syihab. Tiga tingkat, bahasa kita tuh datu kita, zaman datu kita. Kita, abah kai, kai, zaman kai. Zaman bubuhan pakaian Habib Masyhur. Datang jua orang Yahudi di sana. Tapi ketika sidin ni jadi imam, makhutbah, jar Habib Alawi, "Wahai muridku, ikam nang sembahyang lawan inya, ulangi. Ikam nang makhutbah, umpat Jumatan, ulangi." Masya Allah. Akhirnya setelah diteliti, ternyata orang kada Islam. Oh, ada kejadian nyata, ternyata orang kada Islam menyamar jadi ulama-ulama Islam, merusak ajaran Islam. Banyak ajarannya macam-macam. Ajaran Kristen dibawanya ke dalam Islam. Jadilah Trinitas versi Islam. Tiga dalam satu, tiga yang menyatu. Ajaran Yahudi dimasukakan dalam Islam. Lalulah jadi Yahudi versi Islam atau Syiah. Pada pendirinya Abdullah bin Saba. itu Yahudi versi Islam sebagian, ajaran Syiah sebagian. Nah, mengidolakan, ada yang melebihkan ulama dari Nabi. Mereka mengatakan Sidina Ali lebih afdal dari Nabi Muhammad, ajaran Syiah. Berdasarkan ajaran Yahudi. Nah, karena buhan Yahudinya lebih mengutamakan ulamanya daripada nabinya. Lawan Nabi Musa kada maasi. Lawan Nabi kada maasi, lawan guru maasi. Nah, ini luput nih, ajaran Yahudi masuk kepada Islam. Nah, atau kalau bahasanya tuh auliyaiyah, yang mengagungkan wali lebih daripada nabi. Nah, itu keluar dari Islam jua. Banyak ajaran-ajaran tadi yang disusupi. Dan di antaranya jua, dan ini lebih parah, pernah jadi imam Masjidil Haram. Bayangkan pian. Ini cerita Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdhar dari Guwaireh. Anak Habib Ahmad ini ada di mana? Surabaya, yang ke Bondowoso dulu. Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdhar, sahib Bondowoso, yang pertama kali datang membawa hajir marawis. Ada marawis, sembuhan Arab nang bejoget-joget, nang kelepak-ketepak. Itu yang pertama kali membawa ke Indonesia Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdhar. Habib Muhammad ini abah sidin di Guwaireh, daerah Do'an, Hadramaut. Nah, cuma bukan Hadramaut, Wadi Do'an. Hanya ada Hadramaut, ada Do'an. Ahmad bin Muhammad Al-Muhdhar. Beliau ini datang ke Mekah. Pas sidin ka Makkah, bejumat, tiba-tiba si khatib ini khutbahnya panjang, sembahyangnya pendek. Ada madahkan apa, khutbahnya panjang banar. Pas sudah sembahyang, qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallahu ahad. Menyalahi sunnah Nabi Muhammad. Kalau sunnah Nabi kan memendekkan khutbah, memanjangkan sholat. Nah, cuma ulama kita ada kena, kenapa jadi wahini mungkin panjang khutbahnya, ada alasan. Cuma memang asal sunnahnya khutbah pendek, apa namanya, sembahyang panjang. Ini dibaliknya oleh orang tadi. Akhirnya Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdhar datang. Datang mendatangi imam, bahari mungkin nyamannya lah. Baparak lawan imam, sidin tampar imamnya. Pak, sidin tampar. Wah, bubuhan askar-askar ribut. Wah, apa ini? Tangkap, bukah sidin. Habib Ahmad bukah. Bukah ke mana? Bukah, bukah, bukah sampai ke Ma'la. Bahari waktu itu Sayyidah Khadijah masih bekubah. Sidin masuk ke kubah Sayyidah Khadijah yang mana waktu itu bekunci. Kubahnya bekunci, terbuka. Sidin masuk, akhirnya napa? Tertutup pulang. Ribut orang handak membuka kada kawa, didobrak kada kawa. Bingung. Kuncinya ada, pas dibuka kada mau. Ribut. Akhirnya napa? Jar buhannya nih lain orang biasa nih. Lain nih, kada kawa diapa-apai. Akhirnya Syarif Mekah, gubernur Mekah dipanggil. Waktu itu beliau termasuk sadah dari keturunan Sidina Hasan. Ini datang, "Wahai orang yang di dalam, kami jamin pian kada papa. Pokoknya aman. Ulun nih gubernur Mekah, Syarif Al-Hasani. Aman, aman." Akhirnya beliau terbuka lawangnya, sidin keluar. Diragap, soal dicium. Kemudian ujar sidin, "Pian siapa?" "Ulun Ahmad bin Muhammad Al-Muhdhar Al-Husaini, turunan Sidina Husain dari Do'an." "Kenapa pian menampar Imam Masjidil Haram?" Kata beliau, "Inya ni orang Yahudi." Loh, takajut gubernur, kan yang melantik ni kan pemerintah. "Eh, apa cirinya?" Jar sidin, "Itihi inya kada besunat." Dipariksa, sakalinya bujuran orang tadi kada besunat. Ternyata orang Yahudi jadi imam di Mekah. Nah, bisa aja. Jadi kada kalu pang patokan lah amun imam Makkah tu orang luar biasa, kada pasti. Kada pasti ya lah.